Cá raibh tú? Ag ar fortnight. Dígwit is mis a Bianca, Tommy don seo ag Ghaelscoil Chaladh. Fanny Galen, lai Naomh Pádraig. Bam bam bam. Is sé Naomh Pádraig, pátrú na hÉireann. Nuair bhí sé ag thug na fálaí mhara éigeadí éireann. Scapnaigh Pádraig focail dé. Bhuair sé rig leis na nethar nimhe in éireann. An fear anam atá ag Pádraig ná méhain súcad. Bhí Naomh Pádraig mar fearmór nuair bhí sé ag éireann. Bhí sé chóir cearú in na cuirí. Tá sé sa talamh. Ag an sé mar San Nicholas, El agus na nethracha agus tá siad tá feargur thu mar caiig siad dul.